สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ le naˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o, taˇ zuhꞈ e sheˍ mehˍ. Teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le chehˇ taˍ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ choˬ paˇ oˇ paˇ lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ. Hawˬ aˬ laˇ kaˆ aˬ laˇ, ngaˬ geh mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ tawˇ k'o maˇ gaˬ la mawˬ heꞈ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ haw a ciˉ cehˇ meuˆ la oˬ mehˍ. Mvuhˇ kaˆ shehˍ ma maˇ gaˬ la heꞈ, laˬ chehˇ awˬ ve hehˉ le. Laˬ chehˇ awˬ ve hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ gaˬ la heꞈ. Chi teˇ hkui maˇ gaˬ la heꞈ le, maˇ kaˆ heꞈ, haw kaꞈ haw ve mehˍ. Chi teˇ hkui le, yaꞈ hk'aˇ aˉ k'aꞈ hpawˇ awˬ lawn k'o, aˉ k'aꞈ hpawˇ awˬ lawn k'o, le aˉ k'aꞈ hpawˇ awˬ lawn k'o, mvuhˇ haw teˇ hpaˍ gaˬ la oˬ ve yoˬ le. Aˉ k'aꞈ hpawˇ awˬ lawn k'o, yaꞈ puiˉ haˉ choˬ kaꞈ bvuhꞈ kaꞈ hpiˇ aˬ law mehˍ. Lawˬ hkawˇ ve yoˬ le, teˇ hkui sheˍ mehˍ. Gu a shaˍ le, gu a shaˍ. Hkawꞈ nyi suhˉ nyi awˬ hkawˇ maˇ g'a kaˇ daꞈ ve maw leh leuˇ k'ai law mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve te a ve te ve awˬ maˇ heˆ awˬ lawn le. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, choˬ paˇ paˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ gaˬ la peuˬ k'o, taˇ leuˇ piˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ leh yaꞈ puiˉ haˉ hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ kaˇ feu laˇ mehˍ. Choˬ paˇ oˇ paˇ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ le, teˇ geh yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ peu-eˬ sheˍ mehˍ le. Chi kaꞈ hk'a kaꞈ gu le naˍ le, teˇ peu-eˬ sheˍ mehˍ le, hk'aw hk'aw maˇ tcuhˉ gu gaˇ leh. Teˇ hkui sheˍ mehˍ. Le, hk'aˬ kaꞈ loꞈ e le naˍ chi kaꞈ. Awˬ bon jaˇ mehˍ, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le. Gaˬ la peuˬ k'o teˇ geh le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le, g'a ga laˇ sheˍ mehˍ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ. Ngaˬ chaw naˆ ve gu gaˇ ve k'oˆ ma le awˬ na ve. Hk'aˬ hk'e hpawˇ gu g'a le naˍ le, teˇ hkui sheˍ mehˍ le teˇ g'aˇ le le. Chaw paˆ g'a gu ve le le, gu kuiˬ ca maˇ g'a laˇ ve. Eˬ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ. G'a ga chehˇ laˇ mehˍ laiˉ g'aˇ, ca maˇ mawˬ teˇ k'oˆ laˇ ve le, chi teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ mehˍ. Facebook chi kaꞈ mawˬ puiˉ ve mehˆ suhˍ yuˬ faˉ daꞈ ve leh k'oˆ ma le, hk'aˬ hk'e te laˇ naˍ maˇ suhˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ maˇ mawˬ teˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ le, maˇ mawˬ k'oˆ laˇ ve. Hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ le, maˇ mawˬ k'oˆ laˇ ve. Kehˇ hk'aˬ e ve mehˍ hk'aˬ kaꞈ loꞈ e le naˍ. Chi ve kaꞈ le. อาหารเพื่อสุขภาพ maˇ heˆ mehˍ. Hk'aˬ kaꞈ k'ai naˍ le, teˇ hkui sheˍ mehˍ, teˇ hkui gu a shaˍ. Awˬ hk'aˇ maˇ cawˇ law le, awˬ hk'aˇ maˇ cawˇ. เผยแพร่แล้ว Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ, teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ le. Chaw pawˆ pawˆ ve kaꞈ, teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai sheˍ. Chi kaꞈ gu kaꞈ aˉ g'a law le, hk'aˬ hk'e gu le naˍ. Chaw hawˉ law, nyi ma mawˬ ve, awˬ hawˉ law mehˍ le awˬ hawˉ. Eˬ le, teˇ hkui sheˍ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ diˇ laˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ tcuhˉ te hpiˇ e law le, te yaꞈ e ve naˉ. Maˇ yaꞈ jaw ve chaw maˇ cawˬ ceˇ. Yaꞈ jaw ve diˇ diˇ yoˬ le ngaˬ hui chaw yaˇ. OK, teˇ pawˆ lehˬ hpehꞈ sheˍ awˬ lawn mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le yeˇ hkanˍ leh naˍ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ. กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, awˬ chawˬ pawˆ pawˆ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ le, awˬ hkawˇ shaˉ kaˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh hk'aˬ hk'e chehˇ ve kaꞈ, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ le naˍ, hk'aˬ hk'e le naˍ. Awˬ bon te leh le teˇ peuˬ a ciˉ hto laˇ mehˍ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve le awˬ bon te leh a ciˉ hto a laˇ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ aw le naˍ, hk'aˬ hk'e le naˍ. Awˬ hkawˇ shaˉ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e le awˇ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ laˇ-oˬ law, vaiˇ caˍ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ. Awˬ ha mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ laˇ. Yehˇ tuˬ ve chi kaꞈ oˇ, pa haˉ cawˬ puiˉ jaˇ. Yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ kaꞈ le pa haˉ cawˬ ve mehˍ. Chaw yaˇ teˇ pa haˉ cawˬ ve maˇ heˆ. Yehˇ tuˬ ve caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ pa haˉ cawˬ puiˉ a law mehˍ. YouTube hpawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e le naˍ, YouTube hpawˇ kaˇ daꞈ laˇ. Awˬ hkawˇ shaˉ tcuhˉ kaˇ feu laˇ mehˍ le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ hk'aˬ hk'e kaꞈ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ hk'aˬ hk'e kaꞈ le a ciˉ hto feu laˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le ve awˬ hkawˇ shaˉ htaꞈ law na ve mehˍ. Awˬ hk'e awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ nyi paˍ nawˉ hpa do k'oˆ leh, awˬ hkawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ leh awˬ ha kaꞈ cehˬ daꞈ jaˇ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ nyi paˍ nawˉ hpa do kaꞈ. Eˬ le hu awˬ hkawˇ maˇ pa heˆ law chaw paˇ awˬ k'o, teˇ hkui sheˍ mehˍ le chaw paˇ awˬ YouTube paˇ awˬ maˇ pa heˆ law mehˍ. Teˇ peu eˬ gu a shaˍ le YouTube hpawˇ. Hello, chi kaꞈ maˇ nyi nawˇ le yaꞈ sheh htaˇ kaꞈ. OK, teˇ pawˆ lehˬ, teˇ pawˆ tuˉ k'o lehˬ, hpehꞈ awˬ mehˍ le hpehꞈ awˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ aˬ htoꞈ ma awˬ tsuhˇ caˇ ve le laˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ maˇ caˇ, ngaˬ mvuhˇ hpeuꞈ awˬ maˇ caˇ ve le maˇ awˬ ve. Eˬ, taˇ diˇ laˇ mehˍ, diˇ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ-oˆ ceˇ teˇ hpaˍ k'oˆ leh, taˇ diˇ laˇ le a ciˉ haꞈ k'aˉ laˇ. A ciˉ ciˉ awˬ haꞈ k'aˉ laˇ mehˍ, taˇ diˇ laˇ le. Teˇ pawˆ lehˬ hk'aˬ hk'e le naˍ le. OK, mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ jaˇ-oˬ law le, mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ jaˇ-oˬ law mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ kaꞈ a ciˉ feu peuˬ laˇ mehˍ. Hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le naˍ, mvuhˇ yeˬ cawˬ k'oˆ a ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ hawˬ chi hawˬ moˍ hpehꞈ kuiˬ awˬ te awˬ lawn k'o mvuhˇ yeˬ laˬ gaˇ ve hehˉ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ cawˬ k'oˆ mawˬ le teˇ hpawˇ le le kaꞈ, teˇ hpawˇ hpawˇ k'o cawˬ maˇ jaˇ ceˇ, teˇ hpawˇ hpawˇ k'o a ciˉ cawˬ ve ceˇ, teˇ kaˬ leh teˇ kaˬ maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ. OK le, taˇ k'ai yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ, choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, caˇ mehˍ, dawˬ mehˍ, zuhꞈ mehˍ, k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw laˇ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, 11 ha pa, caˬ suhˉ awˬ caˇ ve ha pa peuˬ aˉ leh, 12 ha pa, December ha pa hk'awꞈ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ teˇ g'aˇ le le caˇ mehˍ, dawˬ mehˍ, zuhꞈ mehˍ, k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ liꞈ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ poˬ k'ai ve kaꞈ vaiˇ jaˇ le. Nawˬ htaꞈ ngaˬ htaꞈ kaꞈ maˇ law laˇ law. Yaꞈ nyi lehˬ 11 ha pa, November ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 28 nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu ha pa liꞈ g'aw ve hk'aˇ suh law k'o, yaꞈ nyi lehˬ 8 nyi hpehꞈ ve yoˬ. Laiˉ cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2022 hk'awꞈ laˇ hk'awꞈ yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ hk'awꞈ ma ve awˬ hk'aw lo 12 ha pa lehˬ, awˬ leh meuˇ December ha pa htaꞈ leh taˍ ve yoˬ. Nehˉ hk'awꞈ paˇ awˬ teˇ ha pa January ha pa 2023 hk'awꞈ htawˇ laˬ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo htawˇ laˬ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh g'a ha lehˬ piˇ mehˍ. Lehˬ le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˇ ceh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ lehˬ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le chi teˇ hkui awˬ tcuhˇ ceh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ le nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve Laˇ hu yaˇ awˬ hkawˇ awˬ shaˉ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ awˬ lawˉ peuˬ teˇ pawˆ loꞈ la taˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, taˇ luˬ piˇ mehˍ. Le กดถูกใจ teˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o กดติดตาม kaꞈ teˇ peuˬ g'a ga te laˇ. Ngaˬ ไลฟ์สด te ve maˇ k'oˆ, awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ ehˉ teˇ hpaˍ le คลิปวิดีโอ teˇ hpaˍ Facebook hpawˇ keu-a ve maˇ k'oˆ le YouTube hpawˇ keu-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui kaꞈ teˇ geh le g'a mawˬ k'ai tuˬ awˬ pon g'a ga กดติดตาม laˇ mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Facebook chi kaꞈ le laꞈ tzuhˆ puiˉ jaˇ, hkawehˉ puiˉ jaˇ lawˬ le Facebook chi kaꞈ le. Le shu g'a mawˬ chehˇ-a ve kaꞈ teˇ pawˆ mehˆ suhˍ k'awꞈ yuˬ faˉ piˇ ve k'oˆ ma teˇ ceuˬ teˇ yanˇ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Le Facebook chi kaꞈ yawˇ ตรวจสอบ ve le chaw maˇ jaˇ ve htaꞈ mawˬ-a laˇ k'o, hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve maˇ mawˬ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Ca maˇ mawˬ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, ca maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ tawˆ-a laˇ mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui awˬ lawˉ peu te law ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpaw caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh na k'ai sheˍ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve law k'o, le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ hehˆ paˍ miˬguiˬ hpawˇ ve mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma leh mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ meuˆ chiˇ veu laˇ leh gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. 30 nyi, 11 ha pa le ha pa peuˬ hpawˇ taˍ leh ha pa suhˉ awˇ nyi 12 ha pa December ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ teˇ kaꞈ tiˉ ti mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ leh, mvuhˇ yeˬ laˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o lehˬ teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ kaꞈ 3 taˍ leh 5 องศา hk'a gaˬ yawˇ yaꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hehˆ paˍ miˬguiˬ hpawˇ meuˆ gaˬ la taˍ ve mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma te leh mvuhˇ yeˬ chi teˇ hpaˍ heuˆ la tuˬ ve lehˬ, Htaiˇ miˬguiˬ ภาคอีสาน hpawˇ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw hpawˇ leh Htaiˇ miˬguiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ ceˇ kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, chi hk'awꞈ chi maˇ kaˆ-o ve leh k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ dawˇ chehˇ ve aˉ poꞈ lehˬ, g'awˬ chi huˉ lehˬ hk'a dehꞈ teh-a ve le. Ngaˬ kaꞈ kaˆ laˇ k'o veuꞈ a dawˇ leh aˉ poꞈ lehˬ teˇ hpaˍ Chi huˉ a ve maˇ g'a deh heꞈ mehˍ. Aˉ poꞈ lehˬ deh lawˬ lawˬ maˇ hpehꞈ heꞈ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ. Hk'e k'o mvuhˇ haw teˇ hpaˍ meuˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma meuˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hkui teˇ yaꞈ piˍ pa puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha puiˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ, a yiˇ yuˬ leh caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ a yiˇ te sheˍ ceˇ mehˍ. Leh yaꞈ nyi le ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh g'a taˍ ve lehˬ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ yaꞈ nyi leh mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ la awˬ lawn yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ, htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ Aˍdanˍma hpawˇ mvuhˇ yeˬ 30% ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw อ่าวไทย hpawˇ 40% hk'e beh hoˆ taˍ ve ceˇ. Leh htaiˇ mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ 30% ceˇ. Kuˉ htiˆ hpawˇ kaꞈ 30% ceˇ mehˍ. ภาคอีสาน hpawˇ 20%, htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ 20% leh ngaˬ hui htaiˇ 10% law mehˍ. Ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ 20% beh hoˆ taˍ ve lehˬ, จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย จังหวัดตาก พิษณุโลก te leh จังหวัดเพชรบูรณ์ chi teˇ taw hpawˇ ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ tiꞈ mvuhˇ yeˬ a ciˉ ciˉ laˬ tuˬ yoˬ le chi lehˬ, mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ yeˬ hpehꞈ ve mehˍ. Hk'e k'o, teˇ hpawˇ le le kaꞈ le mvuhˇ yeˬ a ciˉ ciˉ ca cawˬ taˍ ve yoˬ. Maˇ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve awˬ htaiˇ miˬguiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ อ่าวไทย hpawˇ 40% ceh tiˉ law. Awˬ kaˍ awˬ nu hpawˇ lehˬ le 20% taˍ leh 30% awˬ hk'aw lo ceh tiˉ mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve law ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, cawˬ hk'awꞈ chi le leh k'oˆ ve le, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ kaꞈ maˇ kaˆ mawˬ ceˇ yoˬ le. Maˇ g'a kaˆ ve htaꞈ ngaˬ kaꞈ maˇ g'a hpuˇ sheˍ le. Aˉ poꞈ lehˬ g'a veuꞈ lawˬ lawˬ kaꞈ maˇ g'a hpuˇ sheˍ mehˍ. Hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ gu hehˉ taˍ loˬ ceˇ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e te kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ maˇ poˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma loꞈ la leh gawˬ leh kaˆ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ le yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ, kaˆ jaˇ k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ, 12 ha pa, December ha pa awˬ hk'aw lo te leh le 1 ha pa January ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo kaˆ kuˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ le teˇ g'aˇ le le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ le neˇ hui g'aꞈ mi g'a tuˬ awˬ pon naˉ le mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ g'aꞈ na sheˍ mehˍ. Laiˉ g'aˇ sa taˇ fuiˍ taˆ la ve naˉ le peˇ to hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ ceˇ le teˇ haˉ teˇ haˉ kaꞈ laˬ ve ceˇ yoˬ law le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ chaw teˇ hk'awꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ nyiˇ yanˇ ceh tiˉ cawˬ ve mehˍ. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ leh haw ve awˬ yanˇ le, oˇ hk'e ceh cawˬ ve mehˍ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lehˬ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Mvuhˇ kaˆ ve htaꞈ hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ gaˇ ve law k'o, ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ g'a taˆ la ve le. Saˍ leuˉ leh kaꞈ kaˆ kuˇ jaˇ ve awˬ te lehˬ, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaˆ kuˇ jaˇ ve yoˬ. Law k'o, hk'aw hk'oˆ g'a k'ai ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ bvuhꞈ taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve sa taˇ naˉ le nawˬ hui geh lo hpehꞈ chehˇ ve yaꞈ puiˉ haˉ kaˆ awˬ laˇ maˇ kaˆ heꞈ laˇ le hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ le fuiˍ taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh le yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ teˇ geh k'awꞈ na sheˍ. Chi ve htawˇ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui laiˉ g'aˇ uˉ k'oˍ naˍ ve teˇ hkuˇ baˆ teꞈ teꞈ te naˍ ve k'oˆ ve le. Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ law k'o uˉ hpu hpeuꞈ ve k'oˆ ve yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ g'a naˍ laˇ k'o uˉ hpu maˇ g'uˬ a k'o maˇ na k'oˆ ma. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ naˍ ve gawˬ ve hpawˇ haꞈ shaˉ ve chi teˇ hk'aˇ kaꞈ, ca dawˇ nyi law k'o le chaw mawˇ teˇ hpaˍ chaw cheuˬ jaˇ ve yoˬ le. Uˉ k'oˍ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˍ caˆ chehˇ a ve htaꞈ pa taw, uˉ k'oˍ naˍ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo uˉ hpu g'awˬ poˆ piˇ a k'o mehˆ kaꞈ baˬ k'ai ve mehˍ le. Ngaˬ kaꞈ g'a g'awˬ ve le uˉ hpu le uˉ k'oˍ g'a naˍ laˇ k'o uˉ hpu g'a g'awˬ ve mehˍ. Chi kaꞈ le uˉ k'oˍ teˇ hkuˇ baˆ naˍ ve awˬ hk'aw diˆ diˆ te naˍ ve chi lehˬ, uˉ k'oˍ naˍ ve chi ve htaꞈ le mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ ve tawˇ hkawˇ a naˍ law k'o le migraine a naˍ tehꞈ k'oˆ ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le a naˍ chi le. Dawˇ maˇ zuhꞈ maˇ bvuhˇ a laˇ k'o lehˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ yanˇ law k'o mvuhˇ cha tcuhˇ leh awˬ jaˇ laˇ k'o kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi ve htawˇ kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui chaw yaˇ uˉ k'oˍ diˆ diˆ te naˍ ve uˉ k'oˍ teˇ hkuˇ baˆ naˍ ve migraine naˍ ve chi lehˬ le ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo maˇ lawꞈ ve ceˇ k'oˆ ma magnesium chi le maˇ lawꞈ ve ceˇ mehˍ le ngaˬ hui oˉ k'oˍ diˆ diˆ naˍ ve chi teˇ hpaˍ. Magnesium chi teˇ hpaˍ le ngaˬ hui shu naˆ tsuhˇ te hawˇ ve awˬ suhˍ kaꞈ cawˬ le calcium teˇ hpaˍ naˉ le magnesium teˇ hpaˍ g'a dawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le magnesium chi caˇ tuˬ aˬ ma aˬ ma hk'aw lo cawˬ le naˍ le teˇ peuˬ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le magnesium chi teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ naˍ hk'e jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ magnesium maˇ lawꞈ ve ceˇ le neˇ hui awˬ to awˬ hk'aw lo chi htaꞈ pa taw oˉ k'oˍ naˍ ve chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ le magnesium cawˬ ve awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ aˬ ma le naˍ le. Le teˇ geh nyi a nyi shaˍ le magnesium cawˬ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ naˉ le teˇ geh nyi a nyi shaˍ le magnesium cawˬ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ chaw le awˬ viˉ awˬ nyi paˇ awˬ ku lo cawˬ taˍ ve ngaˬ hui g'a caˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ naˉ, aˬ ma le k'oˆ k'o le nawˆ suhˍ nawˆ hk'ehˇ suhˍ chi teˇ hpaˍ ceˇ mehˍ le hpeuˆ muiˉ suhˍ awˬ yawˇ ceˇ, nawˆ naˆ suhˍ nawˆ nyiˉ suhˍ le nawˆ hk'ehˇ suhˍ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo magnesium teˇ hpaˍ cawˬ maˇ ve ceˇ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le magnesium le chi teˇ hpaˍ cawˬ maˇ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui oˉ k'oˍ naˍ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ a mehˍ le nawˆ hk'ehˇ suhˍ nawˆ naˆ suhˍ nawˆ nyiˉ suhˍ le nawˆ suhˍ hk'e te leh hpeuˆ muiˉ suhˍ awˬ yawˇ le hpeuˆ muiˉ suhˍ awˬ yawˇ le oˇ ve awˬ hk'aw lo ve kaꞈ caˇ cawˇ ve ceˇ shu hk'a dehꞈ te hk'ehꞈ leh haw ve kaꞈ cawˬ le oˇ ve teˇ hpaˍ loˍ ve law ceˇ mehˍ le magnesium teˇ hpaˍ cawˬ maˇ ve ceˇ mehˍ le chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo peuˬ taˉ leh g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naweh nawˉ e ve awˬ ceuˬ ceˇ nawˉ e ve le hpaꞈ pawehˇ lehˉ k'oˆ ve le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ law k'o hu g'awˇ k'oˆ ve le hu g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hpaꞈ hk'oˍ k'oˆ ve naˉ hu g'awˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ magnesium cawˬ maˇ ve ceˇ. Hpaꞈ hk'a naˉ le hpaꞈ broccoli ceˇ le hk'e te leh le hpaˇ hkehˆ caˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ magnesium cawˬ maˇ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui oˉ k'oˍ naˍ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ le magnesium maˇ lawꞈ ve htaꞈ pa taw oˉ k'oˍ naˍ ve ceˇ le chi ngaˬ awˬ to kaꞈ maˍ piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o nawˉ e ve awˬ ceuˬ le g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naweh chi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ caˇ cawˇ ve law mehˍ. Leh le shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o ngaˇ shaˍ ceˇ กรดไขมันสูง cawˬ ve ngaˇ shaˍ teˇ hpaˍ ceˇ le. Le ngaˇ shaˍ chi teˇ hpaˍ awˬ bon cawˬ jaˇ law leuˉ leh kaꞈ pa salmon ceˇ oˇ chi tuˉ k'awꞈ hpfuhˇ hk'aˆ le. Yaꞈ hk'aˇ le ngaˬ hui vuiˬ caˇ g'a ve awˬ ปลาทู ceˇ le ปลาทับทิม ปลานิล le ปลาทับทิม teˇ hpaˍ kaꞈ magnesium cawˬ maˇ jaˇ ve ceˇ mehˍ le g'a caˇ cawˇ ve naˉ. Peuˬ taˉ k'o nuˇ cuˇ g'uiˬ yogurt chi teˇ hpaˍ kaꞈ le loˍ ve ceˇ magnesium le i awˬ ve kaꞈ teˇ nyi ve teˇ laˬ hkehˇ dawˬ cawˇ ve ceˇ mehˍ le oˉ k'oˍ naˍ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ migraine a naˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le chi lehˬ magnesium cawˬ maˇ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu lo kaꞈ cawˬ ve le maˇ vuiˬ kaꞈ ngaˬ hui aˉ k'aꞈ aˉ jeuˬ g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naweh awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ leh ngaˬ hui g'a vuiˬ caˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve law le magnesium teˇ hpaˍ maˇ lawꞈ ve ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui oˉ k'oˍ naˍ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ a le. Nawˆ suhˍ, nawˆ hk'ehˇ suhˍ, nawˆ nyiˉ suhˍ, nawˆ naˆ suhˍ le hpeuˆ muiˉ suhˍ awˬ yawˇ awˬ hk'aw ve le hk'ehꞈ caˇ mehˍ a le mvuhˇ nyi ha pa ko yawˇ hk'e le te hk'ehꞈ caˇ g'a ve mehˍ le magnesium loˍ ve ceˇ. Oˉ k'oˍ teˇ hkuˇ baˆ diˆ diˆ te naˍ ve chi g'aˇ naˍ laˇ k'o po htoˇ mehˆ kaꞈ maˇ moˍ le. Hpiꞈ kaꞈ hpiꞈ la ve mehˍ oˉ k'oˍ naˍ jaˇ ve chi le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ oˉ k'oˍ naˍ hk'e jaˇ ve migraine a naˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ le magnesium le maˇ lawꞈ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ to chi hk'e te naˍ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'a dehꞈ nyi caˇ cawˇ law le. Teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve yaꞈ puiˉ haˉ ตลาดคำเทียบ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ oˬ, teˇ kaꞈ teˇ tiꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ awˬ lawn le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Maˇ kaˆ sheˍ mehˍ le, maˇ kaˆ sheˍ k'oˆ awˬ lawn le. Mehˍ faˇ lonˉ hpawˇ kaˆ ceˇ hk'aw hk'oˆ hpawˇ le, meuˇ hk'aw hpawˇ k'o maˇ kaˆ sheˍ ve yoˬ le. Hto feu laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hoꞈ taꞈ hpawˇ kaꞈ kaˆ la oˬ mehˍ ceˇ le. A lo hk'aˆ shehˍ kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ lawˬ le. Hoꞈ taꞈ hpawˇ kaꞈ kaˆ la oˬ ceˇ le awˬ bon yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Awˬ hkeh le caˉ leh, a naˍ โควิด 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn htaꞈ teˇ geh k'awꞈ na k'ai shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui a naˍ โควิด gawˇ leh te leh, naˬ ve chaw teˇ nyi kehˉ teˇ nyi g'aˇ hteꞈ maˇ k'ai chehˇ ve lawˬ ceˇ mehˍ. Naˬ ve chaw teˇ nyi kehˉ teˇ nyi g'aˇ hteꞈ maˇ k'ai chehˇ ve lawˬ ceˇ. Naˬ jaˇ leh mvuhˇ haw shaˉ le awˇ suhˉ ceˇ naˬ hk'oˆ g'a keu ve chaw kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ la leh, naˬ jaˇ leh suh ve teˇ moˍ kaꞈ maˇ chehˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Ca la maˇ piˇ laˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi le le kaꞈ chaw 40 g'aˇ hpaˆ le a naˍ โควิด hpehꞈ leh suh chehˇ ve law mehˍ. Hk'e k'o chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ piˇ laˇ ve yoˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ a naˍ โควิด chi kaꞈ k'awꞈ k'awꞈ la leh teˇ pawˆ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ hpehꞈ chehˇ-oˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh hk'a dehꞈ faꞈ chehˇ k'oˆ ve law le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ Delta Cron k'oˆ ve awˬ pfuhˇ ma a naˍ โควิด awˬ yehˉ k'awꞈ hpiˇ k'ai-a ve awˬ pfuhˇ ma awˬ ceuˬ k'awꞈ pa k'ai-a ve chi kaꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ le a naˍ awˬ pfuhˇ ma hpawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh chi nyi tehˆ nyi hpawˇ kanˉ te chehˇ ve k'oˆ ve, a naˍ chi jaˇ maˇ jaˇ ve le hk'aˬ hk'e ceh ve chi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ nehˆ naw hto laˇ maˇ g'a heˆ ceˇ awˬ lawn k'o, awˬ suhˉ mawˬ ve awˬ suhˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ yanˇ g'a yehˇ ve naˉ, chaꞈ nyi tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o maˇ awˬ ve chaw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a naˍ โควิด hpehꞈ leh naˬ jaˇ ve teˇ moˍ chaw, chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ leh awˬ to hk'aw a naˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law ceˇ. Leh le naˬ leh suh ve, leh le naˬ jaˇ ve teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, naˆ tsuhˇ vaˇ si teˇ g'uˬ-e kaꞈ maˇ g'a juˆ faˍ ve teˇ moˍ hpehꞈ ve law ceˇ mehˍ. A naˍ โควิด hpehꞈ leh naˬ leh suh ve naˉ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ k'oˆ ve, naˆ tsuhˇ vaˇ si โควิด juˆ-a ve awˇ ha pa awˬ kaˍ awˬ hkaoˍ ve law k'o naˉ le juˆ laˬ ve awˇ ha pa biˇ awˬ lawn k'o le awˬ leh meuˇ teˇ g'uˬ juˆ-a ve awˇ ha pa biˇ awˬ lawn k'o, teˇ g'uˬ ha k'awꞈ juˆ htehꞈ ceˇ le ha k'awꞈ juˆ htehꞈ ceˇ awˬ lawn k'o naˆ tsuhˇ chi kaꞈ maw-a laˇ k'o pehˆ ve ceˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le naˆ tsuhˇ awˬ shaˉ pehˆ ve naˉ le maw-a laˇ k'o, hk'e k'o ngaˬ hui juˆ laˬ g'uˬ ha k'awꞈ juˆ htehꞈ ceˇ le mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ 11 ha pa taˍ leh 1 ha pa January ha pa hk'a gaˬ naˬ ve chaw teˇ hpaˍ nyiˇ pun shehˆ pun maˇ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te-a leh 2 ha pa February ha pa peuˬ la hpawˇ awˬ lawn k'o, a naˍ โควิด hpehꞈ ve caˇ lanˇ teˇ hpaˍ kaꞈ a ciˉ toˉ k'o k'awꞈ yaw k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi teˇ hkui le peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ-e kaꞈ maˇ hpehꞈ jaw ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le g'a hteꞈ hpehꞈ chehˇ-oˬ le. Awˬ to hk'e taw taw nyi haꞈ shaˉ laˬ ve kaꞈ chi teˇ pawˆ maˇ ponˬ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ k'awꞈ naˍ laˇ ve naˉ le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ ve kaꞈ hk'aˬ biˇ k'awꞈ hpehꞈ laˬ chehˇ-oˬ ceˇ. Yaˇ nehˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ ve teˇ hpaˍ tuˉ k'o le hk'e taw maˇ naˬ jaˇ lawˬ ceˇ mehˍ le. A ciˉ cehˇ naˉ k'o na-e ve ceˇ le โควิด nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ ve kaꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo naˉ 20 nyi taˍ leh 26 nyi awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด hpehꞈ ve caˇ lanˇ teˇ hpaˍ g'awˆ g'a taˍ ve le suhˉ yoˬ awˬ hk'aw lo g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve le 4914 g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Peuˬ laˬ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด hpehꞈ leh naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve 4914 g'aˇ ceˇ awˬ suhˉ pehˉ g'a ve naˉ. Hk'e k'o teˇ nyi ve aˬ 702 g'aˇ hk'e toˆ ve law ceˇ mehˍ le awˬ nyi pfuhˇ shawˍ a laˇ k'o naˉ. Hk'e te leh awˬ naˬ jaˇ ve naˉ le naˬ jaˇ ve 700 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo naˬ jaˇ ve awˬ chiˇ hpuˆ lawˆ naˍ ve hpehꞈ ve chaw 553 g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh le naˍ hk'awˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ shaˉ g'awˬ maˇ g'a ve naˉ oxygen teˇ hpaˍ g'a keu piˇ chehˇ ve 319 g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh suh ve hk'a peu-eˬ le peuˬ laˬ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด hpehꞈ leh suh ve awˬ 74 g'aˇ ceˇ. Awˬ nyi pfuhˇ shawˍ ve law k'o le teˇ nyi ve aˬ laˬ hk'e 10 g'aˇ hk'e a naˍ โควิด hpehꞈ leh suh chehˇ ve law ceˇ mehˍ le. Teˇ nyi ve 10 g'aˇ hk'e le a naˍ โควิด hpehꞈ leh suh chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Chi lehˬ peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ le shaˍ tiꞈ taˍ leh hk'a dehꞈ faˍ chehˇ tuˬ loˍ ve law mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le a naˍ โควิด chi htaꞈ pehˉ daꞈ puiˉ ve faˍ taˍ tuˬ loˍ ve a naˍ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ceh chehˇ tcuh laˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ faˍ chehˇ. Teˇ yanˇ law k'o ha lehˬ ha k'a piˍ awˬ pawehˇ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'aˇ hteꞈ cawˬ ve htaꞈ pa taw, a naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai ve chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Maˇ awˬ ve le pehˉ daꞈ nga-e jaˇ ve lehˬ teˇ geh caˇ tuˬ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo law ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด chi kaꞈ gawˬ-e te leh le, gawˬ-e te leh chaw g'aˇ hteꞈ naˬ leh chaw kaꞈ g'aˇ hteꞈ suh chehˇ ve law mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh le teˇ law peuˬ teˇ law caˇ k'ai yoˬ le, g'a kaꞈ maˇ jeˇ-oˬ. Teˇ law peuˬ teˇ law k'awꞈ caˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a lo lo chaw yaˇ k'oˆ kaꞈ maˇ daꞈ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Maˇ daꞈ ve chaw kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ law mehˍ. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'ai le k'oˆ k'o le, ใบขับ te laˇ g'a ve tehꞈ k'oˆ leh le, g'aˇ hteꞈ cawˬ ngehˬ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, ca te keu ve htaꞈ pa taw, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ hpu kaꞈ 5000 baꞈ hk'a gaˬ kaꞈ shu ve ceˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o ใบขับขี่ g'a ve awˬ pawˆ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o taˍ nyuˬ saˉ naˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ taˍ la ve chaw kaꞈ hk'a biˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o สำนักงานขนส่ง hpawˇ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve ใบขับขี่ te ve chi lehˬ online hpawˇ te laˇ g'a ve maˇ cawˬ ceˇ le. Hk'a dehꞈ na mehˍ. ใบขับขี่ a shaꞈ peu-eˬ leh a shaꞈ caˉ ve maˇ k'oˆ, ใบขับขี่ awˬ suhˉ te ve hk'a peu-eˬ htawˇ kaꞈ le online hpawˇ te tawˆ la maˇ g'a ceˇ le. กรมการขนส่งทางบก hpawˇ yawˇ hui hk'a dehꞈ hto laˇ-oˬ ve yoˬ le. Online hpawˇ te laˇ maˇ g'a ceˇ. ใบขับขี่ te ve chi lehˬ a shu yawˇ awˬ to le สำนักงานขนส่งทางบก hpawˇ laˬ leh awˬ suhˉ te ve maˇ k'oˆ, awˬ piˍ a shaꞈ peu-eˬ leh k'awꞈ caˉ ve kaꞈ a shu yawˇ awˬ to laˬ leh te ve teˇ hk'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve ceˇ le. Awˬ kaˍ awˬ nyi online te laˇ g'a ve, hpu keu laˇ k'o te laˇ g'a k'oˆ leh chi hk'e teˇ hpaˍ chaw shaˍ tiꞈ te ceˇ mehˍ le. ใบขับขี่ awˬ pawˆ maˇ k'oˆ le maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ moˍ, hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ laˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ สำนักงานขนส่ง le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o le ngaˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ใบขับขี่ te ve chi kaꞈ awˉ lawˉ teˇ pawˆ g'a ve lehˬ nyiˇ hk'awꞈ ceh g'a ve yoˬ le. Nyiˇ hk'awꞈ g'a peuˬ aˉ k'o ngaˇ hk'awꞈ, ngaˇ hk'awꞈ ngaˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui ใบขับขี่ mawꞈ htawˍ maˇ k'oˆ kaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a k'awꞈ caˇ ve mehˍ. Ngaˇ hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o peu-eˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o ใบขับขี่ maˇ cawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ suhˉ te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ใบขับขี่ ca te ve teˇ yanˇ htaˇ g'a yuˬ k'ai cawˇ ve หลักฐาน เอกสาร teˇ hpaˍ le awˬ suhˉ te ve teˇ moˍ htaꞈ awˉ lawˉ naꞈ mehˍ. บัตรประจำตัวประชาชน g'a yuˬ k'ai ve ceˇ. Leh le ใบรับรองแพทย์ le chi nyiˇ yaꞈ a yiˉ uiˍ jaˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ สำนักงานขนส่ง awˬ hk'aw lo teˇ nyi nyi mui a leh le shu awˬ pron ve hiˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ nawˬ maˇ mui hiˇ gaˇ ve law k'o, chi teˇ hkui le เว็บไซต์ แอปพลิเคชัน le สำนักงานขนส่งทางบก hpawˇ online hpawˇ awˬ pron ve le hiˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve mehˍ. Nawˬ hiˇ awˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ htaꞈ le liꞈ maꞈ tawˆ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o nawˬ liꞈ maꞈ tawˆ laˇ ve oˇ ve yuˬ leh เอกสาร htaiˍ veu leh maˇ heˆ kaꞈ โทรศัพท์ awˬ hk'aw lo capture veu leh le สำนักงานขนส่ง awˬ hk'aw lo maˍ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o nawˬ mui a leh le 20 ชั่วโมง awˬ pron maˇ k'awꞈ te tuˬ loˍ naˉ le awˬ lawn maˇ k'awꞈ mui hiˇ tuˬ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ te ve lehˬ g'a sawꞈ ve mehˍ le. Awˬ lawn te yaꞈ g'a sawꞈ ve chaw hk'aˇ suh liꞈ g'a na ve mehˍ le ใบขับขี่ te ve awˬ lawn awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'o ca la le ngaˬ hui mawꞈ htawˍ kaˇ g'a g'aꞈ maˍ piˇ ve yoˬ le. G'aꞈ puiˉ maˇ g'aꞈ puiˉ ve g'a g'aꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Nyiˇ yaꞈ htaˇ hpanˍ htaˇ e leh le ใบขับขี่ tawˆ la ve mehˍ le. Maˇ hpanˍ ve law k'o maˇ g'a le. Laiˉ g'a k'oˆ ve awˇ ngaˇ pawˆ hkanˍ te htaˇ e g'a ve k'oˆ kaꞈ cawˬ mawˬ le. Teˇ hpaˍ tuˉ k'o teˇ pawˆ e te kaꞈ g'a-o ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ law k'o awˇ ngaˇ pawˆ hkanˍ te htaˇ e leh g'a ve kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ mawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ใบขับขี่ awˬ suhˉ ca te ve teˇ hpaˍ lehˬ online hpawˇ te laˇ maˇ g'a, a shu yawˇ awˬ to k'ai leh g'a te ve law mehˍ. Hk'e k'o ใบขับขี่ te ve kaꞈ le kaˇ k'o le taˍ te teˇ pawˆ htaˇ hpu g'a keu aˉ ve kaˇ law k'o, nyiˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve law k'o 205 baꞈ le. Mawꞈ htawˍ saˍ kehˍ law k'o le nyiˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve law k'o 105 baꞈ ceh tiˉ ค่าธรรมเนียม g'a keu aˉ ve le สำนักงานขนส่ง awˬ hk'aw lo naˉ. Hk'e k'o kaˇ law, hk'e k'o le chaw awˬ suhˉ te ve teˇ moˍ naˉ hk'e k'o awˬ piˍ le nyiˇ hk'awꞈ g'a ve biˇ-oˬ leh k'awꞈ caˉ, a shaꞈ k'awꞈ caˉ ve ngaˇ hk'awꞈ ve k'awꞈ caˉ loꞈ e tuˬ ve teˇ hpaˍ naˉ le เอกสาร teˇ hpaˍ g'a yuˬ k'ai cawˇ ve บัตรประจำตัวประชาชน peuˬ aˉ k'o le ใบขับขี่ awˬ piˍ peuˬ aˉ k'o le nawˬ online hpaˍ hk'e te leh ใบรับรองแพทย์ maˇ yuˬ k'ai k'o maˇ g'a mehˍ le. ใบรับรองแพทย์ g'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ awˇ yaꞈ chi g'a yuˬ leh le สำนักงานขนส่ง awˬ hk'aw lo g'a maˍ piˇ ve yoˬ. Leh nawˬ yaˇ maˇ g'a maw tuˬ naˉ le online hpawˇ kaꞈ คิว piˇ laˇ chehˇ ve le คิว teˇ hpaˍ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o nawˬ hiˉ yaˇ ve liꞈ maꞈ teˇ hpaˍ yuˬ leh le oˇ g'a maˍ piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o nawˬ k'awꞈ mui hiˉ tuˬ maˇ loˍ naˉ le ใบขับขี่ g'a jaw ve chaw teˇ hpaˍ a shaꞈ caˉ ve law k'o le mawꞈ htawˍ kaˇ k'o g'aꞈ maˍ tuˬ maˇ loˍ, k'awꞈ sawꞈ tuˬ maˇ loˍ naˉ le g'a อบรม ve naˉ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'oꞈ ca la caw leuˇ maˇ leuˇ tuˬ ve le chi le maˇ g'a leuˇ tuˬ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ puiˉ tuˬ naˉ le shu awˬ lawn k'awꞈ maˍ laˇ ve oˇ ve le online hpawˇ nawˬ hk'aˇ nawˬ อบรม hpawˇ teh leh hiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ aˉ hk'aw chehˇ a leh maˇ heˆ kaꞈ โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo hpawˇ teh leh hiˉ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o le ngaˬ hui ใบขับขี่ a shaꞈ le ngaˇ hk'awꞈ ve htaꞈ caˉ ve law k'o kaˇ law k'o le kaˇ le ngaˇ hk'awꞈ ve kaˇ law k'o le ngaˇ ha leh ngaˇ baꞈ law mehˍ le ngaˇ hk'awꞈ ve naˉ. Le ngaˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ pawˆ a shaꞈ caˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˇ ha leh ngaˇ baꞈ g'a keu ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ mawꞈ htawꞈ law k'o nyiˇ ha leh ngaˇ chi ngaˇ baꞈ law le chaw nyiˇ hk'awꞈ biˇ a leh ngaˇ hk'awꞈ ve a shaꞈ caˉ ve awˬ hk'aw lo g'a peuˬ cawˇ ve hk'aˇ ธรรมเนียม teˇ hpaˍ naˉ. Hk'e k'o shaˍ tiꞈ te mehˍ le laiˉ g'aˇ hpu g'a suh maˇ awˬ lawn le ใบขับขี่ le hkawˇ hpiˆ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ nyi mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ สัญญาณอินเทอร์เน็ต hk'a dehꞈ maˇ g'a daꞈ law le le hk'ai te laˇ naˍ maˇ suh. สัญญาณอินเทอร์เน็ต maˇ g'a daꞈ law le teˇ hkui teˇ hkui mawꞈ k'aw ngaˇ ngaˇ kaꞈ te a mawꞈ le. Hk'ai te naˍ maˇ suh mehˆ kaꞈ le teˇ hkui teˇ yaꞈ k'ai a mawꞈ le lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'a dehꞈ maˇ daꞈ ve chi mvuhˬ shawˉ hpui haˉ hk'a dehꞈ k'awꞈ gu va le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ g'a te la-oˬ ve htaꞈ pa taw, k'awꞈ jehˇ leh k'awꞈ taˍ law k'o kaꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ le. Awˬ yanˇ kaꞈ teˇ hkawehˇ naˍ riˍ hpaˆ k'ai-oˬ ve htaꞈ pa taw, yeunˇ hkanˍ leh naˍ laˇ sheˍ le. Hk'e k'o le ใบขับขี่ te ve chi kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a te ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw chi kaꞈ a lo shu haˍ ve aꞈ yawˇ maˇ shiˍ law mehˍ le. Teˇ hpaˍ law k'o shu mawˇ hiˍ caˇ gaˇ ve cuˇ yiˍ k'awehꞈ g'aˇ hteꞈ ca leh te caˇ chehˇ ve, kanˉ maˇ te caˇ-oˬ. Yawˇ ve kanˉ cawˬ hk'aˬ hk'e te leh shu aꞈ hiˍ caˇ g'a tuˬ ve teˇ nyi peuˬ teˇ nyi g'aˇ hteꞈ dawˇ nyi leh teˇ hk'aˇ peuˬ teˇ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ dawˇ nyi leh hiˍ caˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le shaˍ tiꞈ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui maˇ heˆ heˆ ve liꞈ sa taˇ awˬ pawˆ awˬ kehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ hpehˇ tawˆ law chehˇ law ceˇ mehˍ le. ธนาคารออมสิน awˬ hk'aw lo liꞈ hpu teˇ sehˉ baꞈ chiˇ laˇ g'a ve le เงินด่วน เงินกู้ ceˇ le teˇ hkui tiˉ kaꞈ chiˇ laˇ g'a ve k'o naˉ le, teˇ ha pa ve aꞈ sehˆ ha awˇ chi baꞈ ceh g'a hk'awꞈ shehˍ ve k'oˆ ve chi le Facebook hpawˇ g'aˇ hteꞈ te keu chehˇ law ceˇ. Chi lehˬ maˇ heˆ ve sa taˇ awˬ lawn ceˇ mehˍ le. ธนาคารออมสิน awˬ hk'aw lo hpu teˇ sehˉ baꞈ le ngai ngai chiˇ g'a ve chi hk'e โครงการ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ รัฐบาล kaꞈ laˇ ve yoˬ le. Shu hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a shu tuˬ awˬ pon naˉ le awˬ tehˬ ve sa taˇ, maˇ heˆ ve sa taˇ le awˬ tehˬ ve sa taˇ hk'aˬ hk'e te leh na g'a na cehˬ tuˬ le maˇ heˆ ve sa taˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh neˇ hui luˬ ve seˆ ve maˇ g'a hpuˇ tuˬ naˉ le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ htawˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ na chehˇ ve chaw k'o, g'a kaˇ ve law k'o k'oˆ maˍ piˇ mehˍ le awˬ lawn k'o ngaˬ hui Laˇ ve htaꞈ pa taw shu hiˍ caˇ piˇ leh le, chi hk'e oˇ hk'e maˇ shu-oˬ mehˍ, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le maˇ mehˍ le. G'a hk'awꞈ tuˬ haˍ mehˍ le. Mawˇ teˇ hpaˍ hpu teˇ hpaˍ chaw shu hk'awˇ vuiˬ-oˬ ve chaw le hiˍ caˇ k'ai-oˬ ve chaw, k'awꞈ g'a hk'awꞈ tuˬ haˍ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, aˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ le nawˬ hpu shu aꞈ maˇ g'a piˇ heˆ htaˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi le, hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh piˇ mehˍ le. Maˇ heˆ k'o, aˬ ma teˇ hkui piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, k'awꞈ g'a hk'awꞈ tuˬ kaꞈ haˍ jaˇ le, k'awꞈ g'a hk'awꞈ tuˬ kaꞈ haˍ jaˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ gaˬ la tuˬ ve le อุตสาหกรรมแฟร์ k'oˆ ve naˉ, กิฟต์แฟร์ k'oˆ ve, 30 pawˆ teˇ pawˆ peuˬ laˇ ve nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ, Covid htaꞈ pa taw maˇ g'a te ve, chi teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. อุตสาหกรรม awˬ hk'aw lo mawˇ hawˇ ve naˉ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve le dawˇ nawˇ tuˬ ve mawˇ lawˬ tuˬ yoˬ. 29 nyi 11 ha pa taˍ leh, ha pa suhˉ ngaˇ nyi 12 ha pa hk'a gaˬ, a nyi รถไฟ k'ai kuiˬ hpawˇ mawˇ le อุตสาหกรรม ศูนย์อุตสาหกรรม mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo mawˇ hawˇ ve pawehˇ lonˉ te tuˬ yoˬ le. Mawˇ laiˉ ceuˬ laꞈ shawnˍ piˇ daꞈ k'ai tuˬ ve mawˇ maˇ k'oˆ le, laiˉ ceuˬ teˇ hpaˍ le mawˇ hawˇ ve hk'a peu-eˬ awˇ ha saiˍ ceˇ mehˍ le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ mawˇ teh leh hawˇ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le laꞈ shawnˍ vuiˬ piˇ daꞈ gaˇ ve law k'o le ca nyi hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpu yehˇ tuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ laˇ ve le. Hpu kaꞈ ca g'a k'o g'a yehˇ ve mehˍ, maˇ yehˇ k'o maˇ hpehꞈ le. Maˇ yehˇ k'o le, tehꞈ aˉ kaꞈ pfuhˇ k'ai g'a ve maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ lehˬ le, cawˬ k'o g'a yehˇ ve. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˇ fawˉ mehˍ ceˇ le. Hpu shi cawˬ ve law k'o kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ kaꞈ le hk'a dehꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ piˇ naˉ, daꞈ tuˬ nyi sha tuˬ le, chehˇ sha tuˬ awˬ pon te leh, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ tuˬ awˬ pon naˉ le, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ g'a haꞈ shaˉ piˇ ve le. Hpu shi cawˬ leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ fawˉ mehˍ ve teˇ ceuˬ taˇ te ceˇ mehˍ le. Saˍ leuˉ leh kaꞈ caˇ tuˬ law k'o taˇ fawˉ mehˍ ceˇ le. Caˇ tuˬ fawˉ mehˍ ve law k'o le, hpu shi cawˬ maˇ kaꞈ le ngaˬ hui leh naˍ laˇ k'o naˉ le, caˇ g'a htaˇ ceh tiˉ caˇ g'a ve k'oˆ ma, chaw yaˇ chaw naˍ laˇ k'o caˇ maˇ gaˬ laˇ k'o le, hk'aˬ ma yuˬ teh a piˇ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ le, caˇ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw. Hk'e k'o caˇ g'a htaˇ hk'a dehꞈ caˇ le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˇ fawˉ mehˍ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ รัฐบาล k'oˆ ve, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ chi teˇ hkui leh a ciˉ tu gaˬ la ve htaꞈ pa taw, รัฐบาล kaꞈ le a ciˉ k'awꞈ ga laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. အမည် daꞈ ไฟฟ้า hpfuhˇ 1 ha pa January ha pa neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ te leh 4 ha pa April ha pa hk'a gaˬ အမည် daꞈ ไฟฟ้า hpfuhˇ รัฐบาล g'a k'awꞈ kaˍ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. 4 baꞈ 72 sa taˇ le kaˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. A lo, chi kaꞈ le daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ le. รัฐบาล g'a k'awꞈ kaˍ laˇ k'oˆ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ te caˇ muiˬ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ โครงการประกันรายได้ awˬ hk'aw lo caˬ suhˍ hpfuhˇ teˇ hpaˍ g'a awˬ hehˉ mehˍ le laiˉ g'aˇ kaꞈ. Hk'e k'o g'a awˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ ha lehˬ ve yoˬ le. Maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ ca g'aꞈ chehˇ a nyi le. Ti mi haꞈ shaˉ hpfuhˇ kaꞈ te lai ve 1000 baꞈ ceˇ le, teˇ yehˬ k'a ve 20 laiˉ hk'a gaˬ piˇ ve ceˇ le. A lo, ti mi te caˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon daꞈ jaˇ le. Hk'e k'o awˬ leh meuˇ teˇ law lehˬ, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ lawn yoˬ. Aˉ paw hawˉ suhˍ awˬ kawˆ yehˬ ehˉ le, aˉ paw hawˉ suhˍ yehˬ ehˉ Htaiˇ hkawˇ law k'o le กล้วยเล็บมือนาง k'oˆ ve ceˇ. Aˉ paw hawˉ suhˍ teˇ yanˇ cawˬ le, awˬ suhˍ lonˉ maˇ heˆ mehˍ. Aˉ paw hawˉ suhˍ laꞈ naw hk'e le k'awehꞈ k'awehꞈ k'ai ve naˉ le. Hk'e k'o Htaiˇ chaw law k'o เล็บมือนาง k'oˆ ve le กล้วย le. Aˉ paw suhˍ, aˉ paw hawˉ suhˍ yehˬ ehˉ le. Chi teˇ yanˇ chaw awˬ bon cawˬ jaˇ law mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Aˉ paw hawˉ suhˍ yehˬ ehˉ awˬ hk'aw lo awˬ bon aˬ ma maˇ cawˬ ve le k'oˆ k'o le, awˬ suhˍ maˇ g'a taˆ tuˬ le, awˬ suhˍ mvuh ve a naˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ g'a ga faˍ laˇ g'a ve ceˇ. Uˉ nawꞈ nehˆ teˇ hpaˍ laꞈ lehˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ ga laˇ g'a ve ceˇ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ daꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ga laˇ g'a ve ceˇ. Le ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo le awˬ suhˍ nyiˉ hk'a dehꞈ kehˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ ga laˇ g'a ve ceˇ. Awˬ hpfuhˇ k'oˍ naˍ ve, awˬ hpfuhˇ k'oˍ lawˆ naˍ ve maˇ g'a lawˆ naˍ tuˬ ve kaꞈ g'a ga laˇ g'a ve ceˇ. Aˉ k'aꞈ zuhˬ haˍ ve kaꞈ ga laˇ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh le awˬ suhˍ caˇ awˬ hk'aw lo awˬ chaw cawˬ maˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'a ga te yawˇ laˇ g'a ve ceˇ le. Miˬguiˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, aˉ paw hawˉ suhˍ yehˬ shaˍ cawˬ sha hpawˇ hk'e le maˇ heˆ le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ pehꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ g'a leuˆ ca puiˉ ve mehˍ le. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te caˇ k'o oˇ hk'e hpehꞈ ve ceˇ. Ca puiˉ k'o-e chehˇ sha puiˉ le, maˇ ca puiˉ k'o-e a naˍ hpiˆ hpfuhˇ oˇ kaꞈ laˬ ve yoˬ. A lo yaꞈ puiˉ haˉ สัญญาณอินเทอร์เน็ต maˇ hpehꞈ awˬ lawn le. Le k'aˉ htaw k'aˉ htaw ngaˬ hk'aˇ ngaˬ kaꞈ cheˇ k'awꞈ k'ai mawꞈ k'aw ngaˇ-e k'awꞈ te a laˇ k'o le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le, a lo อินเทอร์เน็ต chi kaꞈ pa haˉ tcuhˉ cawˬ laˇ ve chehˇ chehˇ k'o, peuˬ laˇ htaˇ kaꞈ gu geˇ heꞈ ve k'oˆ ma le, awˬ caˆ g'awˬ taˆ leh teˇ pawˆ gu tcuhˉ-oˬ ve, hk'e k'awꞈ k'ai naˍ maˇ suhˍ shaꞈ caꞈ hkaˇ bon-e maˇ k'awꞈ chehˇ te k'o, yawˇ chi heh awˬ kanˉ te k'ai a ve le, suhˉ peuˬ shehˆ nyi k'awꞈ la ve ceˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le Facebook hpawˇ kaꞈ 1200 g'aˇ te leh le, YouTube hpawˇ kaꞈ 600 g'aˇ hpaˆ hk'e taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o comment hu a shaˍ le YouTube hpawˇ awˬ lawn. สวัสดีค่ะ ceˇ, yaꞈ puiˉ a ma awˬ caˇ le ceˇ, awˬ maˇ caˇ le mvuhˇ hpeuꞈ le jehˇ a ve le chi teˇ ceuˬ le. G'a ga chehˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. นาบัว ลก สวัสดีครับ ceˇ le, ปฐม kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ สวัสดีค่ะ ceˇ le. ทักทายสวัสดีจากเมืองเชียงราย แชร์แล้วครับ ceˇ le, g'a ga chehˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ shaꞈ caꞈ hkaˇ bon law le. Le, hoꞈ hki leˇ paˍ hpawˇ maˇ kaˆ heꞈ ceˇ, gawˬ lehˬ ceh hpehꞈ ve ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o Facebook fan page hpawˇ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ. A lo maˇ awˬ ve kaꞈ tuˉ awˬ ha teˇ piˇ laˇ mawˬ le. Te puiˉ jaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Tawˇ yaw puiˉ ve k'oˆ ve hehˉ le, te puiˉ ve awˬ maˇ heˆ le. Heˆ le. Yaꞈ puiˉ อินเทอร์เน็ต pa haˉ cawˬ jaˇ mehˍ le aˉ hk'aw ve. Kaꞈ tuˉ awˬ ha teˇ mawˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn lehˬ, chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Shawˉ hpeuꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ a mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share, teˇ g'aˇ te comment le, g'a ga te laˇ chehˇ ve teˇ laꞈ sheh teˇ nyi ma le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha, ha lehˬ dawˇ sha, a naˍ a gawˬ hk'a hpehꞈ piˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. อินเทอร์เน็ต kaꞈ maˇ hpehꞈ awˬ lawn mehˆ hpfuhˇ kaꞈ teˇ hkui teˇ yanˇ tawˆ laˇ mawˬ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.